Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserya tayo ita alawas anapuluan. Basol, nga ayat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Idi pa'y la high school tayo a crush mo ni Sir Jovan. Saan ka di? Wan nga rod, nung mabalin na ko maababa iti agaram, inaramid kon. Ita, da kayo ti kasla boss iti kumpanya, ken ti sangana. Ta nagsugpunan sa mo ti pamilyayo ti kumpanya. Wan, nagsugpo ng damama, kan ti ina ni Giovanni kumpanya. No kuma arman na ka. Da kayon ado ti akin ko kwanto iti kumpanya. Ngam ti dakas na, dinakmat arman. Ni Dennis Akanayon ti kadkadwana. No saan ko maalalaki ni Dennis? Ibagak ko nga iso ti girlfriend na. Agawitan to man ni Jebalay, Dennis. Saan nga kababain ka nagiti dadakal mo, no? Kanayo na kitibalayo. At dagatangak, katipambar ko asi katinangawit. Okay, day talaga yan. Maturog kan to Jebalay. Ado matibado, kan pantalon ko ijay. Kahit jak mausar amin. Isulatan natin usaram. Saan ka na mangal alay ti pagsukatam? Okay, agyaman ak, Japan. Saan arumbang agyaman ka kanyak? Tapakaragsa ka, tiar aramida, para kan ka. Kaya't ka man na makasarita si Kadyovan. Apay ka di papa. Anya ti pagsaritaan tayo. Apay ka na yun dito balay na dya at Dennis. Di tapay kwarto mamaturog. Dakas ka di papa. Agpada kami matalalaki. Agpada kayong agpaiso. Ngam at dadagiti ka nito ang makitak. Nga agkibin kayo. Ha? Ni papamat. Anya ko matidakas na no agkibin kami. Tidakas, kat numang kibinak iti babae. Di nakman pilosopuan si Kadyovan. Basta ibagakan ka. Adya kayate na makita tinakitak nga eksena. Ha? Anya nga eksena ti dakdakamatan nyo, papa. Saan mon adamagan? Tadya kaya tinakitak. May salaang nga kamalim. Ikatak ti karbangham iti saniko. Anya ka di tinagsaritaan nyo kan ni Jovan. Nadlaw ko anapudot ti ulom. Bagbagaam ti anak mo. Tadya kaya ti eksena anak kitak iti adda ni Dennis ditoy. Anya ka di tinakitam. Idi pa'y la high school dakat aggayam dan iti agnaga ni ti Dennis. Ti lalaki nga agayam. Saan na masapol nga agkibinda, sakbay asumrek da iti kwarto. Sinikit pa'y ni Jovan da ya Dennis, sa daim mo iti kwarto ni Jovan. Kayat mo asawan, adda bakla kadakwada. Da itatiatap ko. Jaklakit di kaya tigas dyan nga aramid ti lalaki. Puwe, makapadismaya. Agam, agpadadamat ang malalaki. At dati lalaki asilahis. Sana madlaw abakla. Ngamiti pada na alalaki, ti pakaragsakan na. Saan ang mabalin ti kasta? Saan ko nga ipalubos? Hingka man kita iti apartment a pagdagusan ta. No kasi akayat tati agkita. Umakarak ka rin ti boarding house ko? Rumbang laang. Imbag ti apartment, tawan makibibiyang kadata. Mabalin kulat tati mapan iti apartment ng ayan mo. Kasapulan ti pang down payment, no? Ada makita nga apartment. Nawan down payment, tidak ipaabang. Ikan ka iti kwarta. Ingka man kita, tapno da pagakaram. Pasaray umayak mat makidagos. No, sige nga rod. Inak man kita, tapno saan nga iti basit a boarding house ti abanga. Nakaawag ka mat, amiga Tessie. Ada ka di importante nga ibagam? Kayat ko nga agkita tayo ti restaurant nga ayuyang ta. Amiga, Nabayag basi tadita nagkit-kita, amiga. isugarod nga awisan ka ita, amiga Shirley. At na napatag apagsaritaan ta. Sige nga rod, amiga. Aginuray ta ija restaurant. Agrobwat akon, amiga. Iso nga agrobwat kamatan. Sige, amiga. Aginuray ta ijay. Bye!
Nakarubuat ka man. Papanam ka di. Agsinara kami kan ni Amiga Shirley. Ibagak, tatulagan tayo ti panagkalay sa Dajuvan kan ni Claire nga anak na. Sa anak laki di anak kamali, itinakitak adyar da adwa, idi imay daya at Dennis ditoy. Mangibabain. Anya nga iti maganab na iti pada na alalaki. Ha! Kukwartaan lang dahil nga empleyado. Mamirmiraot dahil a Dennis. No saan nalaeng agayam? Diyak kumainaw at idinag-apply. At akapkapoy na idin-interview da. Kinid daw lang amin ni Jovan nga awatek akas empleyado. Hi, Jovan. Napintas na giti records iti department nga ayan ko. Kumusta mo ti sa nga ti kumpanya nga ayan mo? Okay lang, Matt. Awan parikot. Madamag ko man gayam. Adda sekretarim. Anya mo ti trabaho ni Dennis. Kunak no iso ti sekretaryo iti opisina. Saan mo kuman a kwestiyonaran? Pasaray ibaon ko amang ipan iti papeles iti sa baling nga opisina. Kasta ka di? Medyo agad dayo ngamin ti opisina tayo. Ijay sa bali abasdak di ayan mi. Idinto ta sa bali mo't kada kayo. Naku na ni Papa, nga adda ka no napatag apagsaritaan da mama kan mamam. Amom ka din, ano niya dayjay? Diyan mo. Nga masigurado ka maipapan iti negosyo. Amo mo't nga agkasosyo dadwa. Sa bagay. Wan gayam. Adda ka no nairwar a pondo iti sanga nga iman manihar mo. Ama no ipa-audit da ka. Ipa-audit da ko, nam? Ibalakad ko akita amin dagiti resibo. Tapno saan ka amadaksan. Imbagada ka di dayta? Daytamot ti ko na dagiti board of directors. Anya ti ko naman napatagapagsaritaan ta, amiga. Saan kamot siguro nga agkitakit? No ibagak nga agabalayan ta, amiga. Pagasawaan ta da Jovan nga anak ko, ken ni Claire. May sa ti anak mo. Kasta akmat. Kasla, may santumat ti kumpanya tayo, no kasta, amiga. Day tangarod tinapanunot ko, amiga. Saan ka di amayat tinsingasing ko? Mayat, amiga. Magustuhak timbagam. Kasaok to ni Claire. Mayat nga ta ti balasang mo, amiga. Kasi ti imbagak. Siya tituray ijabalay mi. Natudyo ti anak ko. Anya ti kunam? Ipa-audit mo dagiti simrak a kwarta iti departamento ni Sir Jovan? Wen, adami nakasirip amay sa miyembro ti board of director. Nga masapul ti pamalubos mo. Saan ka di? Wen mo't ket di. Kaslang rod, jak kayat amaduktalan da nga adakasta na pasamak. Anya ti kayat mo asawan? Masya na kan kwa na. No maduktalan nga adak kwarta ana irwar na. Gapo ka di taaging gaita kat crush mo, jay tao? Imbagamon, friend. Nga magpatinggalangan ijay. No kumadamot pa nagayat na kanyak. Inaram na kuman. Una yan. Manon atawan nga intalimang mo dayta apa nagayat. Kumusta tinagsaritaan nyo kini Amiga Shirley? Kaya't na nga agabalayan tayo. Iso nga isagana tayon ti amin para iti maangay akalaysada. Nalakalang dayta, tada jagayam ko apadi. Kante empleyado iti munisipyo amang ipagnay ti amin. Sige, paggunayam nga rudan ti sekretariam, taaramidon dan ti amin. Iti kabiita na panawan, aramidak dayta. Rumbang laang nga iliklik ta ni Jovan, iti saan anasayaat nga aramid. Kasaudayin dun sumangpet jay loko. Padlasan na ti agkid-kid, tapasub-subak. Nasayaat na simbangpet kan loko. Agtugaw ka, tanapatag ti pagsaritaan ta. Anya ka di ti pagsaritaan tayo, Papa? Nakatakder ka kadi makisarita. Agtugaw ka kunak. Wan, Papa.
Agur orayak papa. Anya ti bagayo. Nagsagana ka. Tayo di mabiit. Katagkalay sa kayo kini Claire nga anak ti amigami kini mamam. Anya? Iti anya aga po nga ipaasawa dak iti dayjay a babae, papa. Anya nga ro ti kayat mo? Lalaki? Ha! Abnormal ka kadi. Ngam saan ko nga... Awan ti anak kong abnormal! Papa, saan kong ay ayatan ni Claire? Masursurom to ahlo ko. Amom kadi nga adda sayang kusang. Nga adda dinis palkom akwarta. No ikalay sam ni Claire. Mabalin asaan dakan nga ipa-audit. Kayat mo ka diti maikat iti trabahom. Kan saan lang nga dayta? Amangan numakasuan ka pa'y. Imbag ta simbang petkan iha. Itaman pa yung nuray da kasimbang pet, mama. Napatag ti pagsaritaan ta iha. Masapul awan amin asungbat mo. Ha? Wen, tisong bat ko? Anya ka di tisong batak, mama? Kasano wenak? No, jakmat kayat. Ada nagtulagan mi ka ni amigak a Doña Tessie. Anya day ta nagtulagan nyo, mama? Agsagana ka, ta iti mabiit. Agkalay sa kayo kan ni Jovan. Ha? Ulitan nyo man timbagayo, mama? Agkalaysa kami kaning Jovan? Oh, amay nagkatawa ka. Sa anak amang rabrabak. Pabor kanyak timbagayo, mama. Kinagpaysuna, or orayak nga armanak. Kasta? Apay adi nakapayla arman. Apay ang nagrupangat ka. Ada ka di parikaw iti imbaga ni papam? Mabalin ko ma, nga itantan ti imbagada kalaysa. Apay nga itantan. Kat nakasaganan ti amin. Kinasaudak pa'y kumanga umuna. Sakbayan ang aramid da iti addang. Ay, sa bagay Ay awan maaramidam. Tasaan asikat ti agunay para iti kalay sayo. Urayin ton umay atawan ko man. Kunada mo, ano agkalay sa kayo? Maliklikan ka no ti panagimbestiga na iti ayan mo asa nga ti kumpanya. Anya nga min ti inararamid mo. Kasano nga ta maibawin tinagtungtungan da mama. Kantina ni Claire. Diyak po sumanugot. Anya ka diti naramid da ako nam. Tapaya kayat mo amay sanod. Ala ka di maramid na, no desisyon da? Naka-schedule ang tikalay sa amin kan ni Claire. Adda na pan ijay munisipyo, kan simbaan nga ayan tigayem ni Papa Apadi. Anya? Ikalay sam ni Ma'am Claire? Umanugot ka? No sa anak nga manugot, ipa-audit dak. Maamuan tinruar ko akwarta. Dagitin sagsagot ko, kan inintid ko kan ka akwarta. No ngay maikatak iti trabaho. Ikalay sam lata, ang agtalinaad ti relasyon ta. Sige. Uray saan kong ayayatan ni Claire. Aramidak, para iti trabaho. Kantapdo di da maduktalan tinaramit ko. Dahil tatirumpang. Total, papel lang ti mangipakita nga agasawa kayo. Yung awan ayat itinagbatan nyo. Wanan. Uray sumkad tiriknak. Masarak latta. Apaya kasta ti daduma ababak nang. Tapno lang agtipon ti kinabak nang da. Pagasawan da ti anak da. Kabutang da amapukaw ti sanikwa. Wano kinabak nang da. Saan daan naruam nga agbyag amarigrigat. Diba? Makita mo kalit ti masabat ta. Ni Claire. Apay mata masabat ta dahi ta tao. Iso ti fiancé. Iso ti tagbalin nga asawam. Umasidagan. Sige. Panawan kayo pa. Tapno saan da makadlaw. Didakan. Ay, Hi, Jovan. Imbagata ka din kan ka tinagsalitaan da mama kan ni Doña Tessie. kaya't mo kadi matinagtulagan da? Saan ka kadi nga agkitakit? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak, papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serya tayo itaalawas ang napauluan. Basol, nga aya, dito'y drama tayo,
ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nalimad nga agayat ni Claire kan ni Jovan. Nabayagan nga agayat kan ni Jovan ngan inlimad na. Iti may sang aldaw, nagkuyog da Jovan kan tinabayagan agayem na ani Dennis kat adda nadlaw ti don. Saan nga rod ang nagustuhan ti don tinakita na. Isu at tinulag da ti panagkalay sa da Jovan kan Claire. Nga anak ti kasosyo da iti negosyo. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas ana pauluan. Basol nga ayat. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Hi, Jovan. Imbagada ka din kan ka tinagsaritaan da mama kan Doña Tessie? Kayat mo kadi mo tinagtulagan da. Saan ka kadi nga agkitakit? Isumat ngamin ti kayat dagiti dadakkel ta. Saan ko amabalin asa lungasingan ti pagayatan da? Awan kadi karbangan ta nga agpili iti kayat ta. Ha? Aapaya day ta ti damagam? Kasla sana bulos tinakam mo iti pagayatan dagiti dadakkel ta. Kasano? Adda nga rudmot ay ayatek. Ha? Aday ayatam ko nam? Inaram mo ka din? Saan lang nga inaram? No dikat, dakamin. Apa yan? Bigbigat akas taday tarupam. Kas kala agpanas. Ada ka nun ay ayatan ni Jovan. Ha? Kasano nga amom? Imbaga na kadikan ka? Dinamag ko. Katday tatimbaga na kanyak. Ngamin, nagtulagan dagiti dadakkel mi apagkalaysaan da kami adwa. Ha? Asino ka no ti ay ayatan na? Awan mo tinadamdamag tayo a girlfriend na. Amangan nukon ko na nalaang. Ha? Kun ko na lang ata? Ay na, sapay ko mga rod. Tapod no day tanga imbagam, Jenny. Nakitam ka din no simbangpat ni Jovan idarabi. Ay, kaslasaan mo, senyora. Awan sa mo ti kotsina iti garahe. Oh, napananatan jay loko. Hapadpadasin naksamot akalabanan day jay a Jovan. Amang ano adalaang na panana, senyora. Saan na matasigod nga aramidan ti saan asumangpet iti rabi? Sumangpet tumatlaang senyora. Adala siguro kayat na nga iliwliwag aparikot na. Ah, adda ka di imbaga na ken ka. Di lang mo't may papan iti pan nakiasawa na, senyora. Saan nga taasubsubukan na kalaang ni Sir Jovan? Friend? Subsubukan? Adya di kayat mo asawan, friend. Apay ko maasubukan na kakunam. No adda pa nagayat mo kan kuana, kan no kayat mo ti makiasawa kan kuana. Amumot nga idi pay laeng nga addan panagayat ko kan kuana. Saan ko laeng nga impadlaw ta babae ak? Kat itanta natulagan ti kasaryo, ipakitam nga rod at ipanagayat mo kan kuana. Inikanak iti idea. Sige, itamat laeng. Irugi ko nga ipakita kan kuana ti pamatag ko. Day tatirombang. Addan panggapwam amang iparik na iti panagayat mo. Saan ka amabain nga umasidag kan kuana? Friend, mapanta ka di ijay kantin iton break time? Wan, ngam inton lunch, mapanak iti opisina da Jovan. Inakman itulodan iti lunch, tagsaw kami amangan. Mayat day ta anapanunot mo. Inot amaya si dagterik nanakan ka, no kanayon akas ti aramidam. Gapo kan ayat, iturad ko nga aramidan ti rumbang. Kastansa ti kunada ama in love. Basol ka di ti agayat, taiso ti makagapo, no apay nga aramidan ti saan ama iparbang.
Adda dayta kadagiti agayat, friend. Ti importante, di ka agaramid iti maikaniwas. Kan, awan ko mati mabaddekam ako nada. Hinta ka di mangam daw iti restaurant? Mabitlaang. Pirmaak pa'y dagito'y papeles nga niyagda. Masapol da ka no inton malam. Ne, asino mati umay dito opisina iti kasto yung oras. Inakita ano sino? Naimbag na oras mo? Ayan ni Jovan. Aday tirami sana, ma'am. Umunag kayo. Agyamanak. Hi, Jovan. Isardang mo pa'y dayta tamangantan. Adain nalak ang lunch ta. Adain niyag mo apang lunch? Wan. Apa yung kasta tilangam? Mas daaw ka. Dakas ka din no mangyagak iti makanditoy? Asawa nakton. Iso nga itapay laang. Aramida kon ti pagrabba nga. Hello, amiga. Nakaawag ka man. Umay ditan ni Jovan. Sukunan na ni Claire tamapandakano iti gayam ni Pedro Apadi. Kasta ka di, amiga. Mhm. Sige, ibagak ka ni Claire nga agsagana, amiga. Talaga nga umadanin ti panagabalayan ta, amiga. Uray agabalayan tanto. Kay kayat ko pa'y laang ti amiga nga awag ta iti tunggal maysa ngam ti abalayan. Sa bagay, kasla bumakad ta. No abalayan ti awag ta, iti tunggal maysa. Dahita nga ron, amiga. Iso nga amiga laktan. Mas sosyal. Imbag man ta nakaumay ka dito balay mi, Jovan. Mas dawak man kan ka. Taapay nga imanugot ka iti pagayatanda. Apay, awan ka di ti sumgar adot-dot mo kanyak, Jovan. Ikarik na ayatan kan pagserbyan ka, akas asawa. Ngam na ibagakon kan ka, nga addan ay ayatak. Saan ka di? Asino ka di ti girlfriend mo? Awan girlfriend ko. Ngam adda ti... Apay, adi mo ituloy, Jovan. Anya ka di ti sikretom. Lumugan ka pa iti kotse. Ijay ta nga ituloy, ti panagsarita ta. Kaya't mo asaman, saan da nga amo ti sikretong na ibagbaga? Saan nga rod? Awan girlfriend ko ako nak. Nga madda boyfriend ko. Ulitan matimbagam? Ada boyfriend mo ko nam? May saka ka di bakla? Ano, lalaki mo titaktakder mo. Jakman amo. Lalaki ti pakarik na ak itiragsak. Saan kat ati babae? Ngam basol dayta. Maiparit iti paglintagan ni Apo Diyos ti makirelasyon iti padam a lalaki. Wano, agpada a babae. Dakas ka di ti agayat? Depende, no anya a klase ti panagayat. Damagak man. No, lalaki ti kayan ayat mo. Asino? Basol ka di. No agayatak ka ni Dennis. Iso, ti pakaragsakan. Napan kayod kan ni Sir Jovan ijay simbaan. Angam, apay analiday ka unay, friend. Kasano? Matagi ko kagpaiso ni Jovan. Ngam saan ko ang mabukudan ti puso na. Anya ti kayat mo asawan? Apay asaan mo ang matagi ko ti puso na? Awan nga ti pangibagak. Iso nga, sige, ibagakan ka. Ngam, pangaasim, tasaan mo ko mga ibagbagay ti uray asino. Sige, friend, ibagam. Dumdum nga gak. Ni Jovan, adagayang boyfriend na. Ada boyfriend na? Kunam? Bakla ni Sir Jovan? Oh my God! Iti dayjay atak-takdar na kan kinataar na? Matuloy lata ti kalaysa. Tanalpasan ang naisagana ti amin.
Kablaawan kayo. Sapay la kuma, tamataginayon tiragsakyo. Agyaman kami, mama. Kablawan kayo matadwa. Sapay lang kuma, dananaman niyo ti samit ni Ayat, anak ko. Agyaman kami, mama. Jovan, apay ka di ka matagtagari. Umuna nga daw ta ita. Kasta ka. Masapol kadipay at tuwatang at sumbat. Wano ang yaman kadakwada. Inyag kung dito'y kwarto ti breakfast ha. O may kang kapitan, honey. Ha? Agyaman na, Claire. Ay ayatan ka, Jovan. Iso nga aramidak ti amin, tapno maayat nakmat. Sapay ko ma. Tamagunod mo day taatartari gagayam. Saan mo kuma nga isaraday ta pusom itinadalos nga ayat? Anya ti kayat mo asawan? Nadalos ka na pudno ti panagayat ko kan ka. Masiguradok ang maipaay ko kan ka ti pudno a pamilya. Anya ti kayat mo asawan? Anya apon no a pamilya ako nam. No maipaayan kay ti anak, saan ka di ama ko na a kompleto a pamilya? Ngam no ti basol nga ayat ti pilyam, maaddaan kayo nga ta, iti pudno a pamilya? Friend, kumusta nga iti honeymoon? Uray madlaw ko saan unay a naragsak ni Jovan. Naragsakak, nga uray amok asabali ti adda iti panunot na. Na-in-love ka talaga iti tao asilahis. Sapay ko ma, tawan rumswa aparikot yo. Day tangarod kat. Jay ko nakon. Saan ko ang mabukudan ti puso na? Amok ang nagkadwa ti puso na. No nga ta maaddaan kayon iti anak. Saan nga ta ngagbaliw ti riknana? Taaddan makuna a pamilya na? Ti masakbayan laangan ti makaibaga, friend. Ay, no siyak nga tatikasta. Diyak amo no anya ti mariknak kan maibagak. Basta aramidak ti kabaalak, tapno maibawing kanyak nga asawa na ti panagayat na. Saan kat nga iti dayjay a Dennis? Hello, Claire. Apay nga mawag ka? Malaman, ngamawan ka pa'y. Ayan mo ka di. Saan ka di nga imbagak nga adda meeting mi? Out of town. Saan ka kadipay nga agawid, honey? Nagka-problema tilugan ko. Adda dito'y shop. No di da matarimaan aging gainton madamdama. Bigatak ton nga agawid. Maturog aklangan iti hotel. Kasta ka di. Sapay ti paboritong amakan ti impalutok. Naira na nga rod ang nagka-problema tilugan ko. Bye! Apay aya nga imawag ka arab-rabi friend. Sorry, no nadisturbok ti turog mo ganyan. Awan lang kami ti makasaritak. Awan dito'y ni Jovan. Apay nga awan, napanan na ka di. Jack mama ti anadadaelan tilugan na. Kumaa, no, bulok tilugan na kat saan mat. Nadadaelan itilugan? Napanan na. Taapay anadadael ka no tilugan na. Ada ka no meeting na. Out of town ka no. Ay, sige mabit lang. Damagak man iti sekretariana. Ay, friend, imbag ta si mangpet kan. Ada ka din na duktalam, maipapan iti ayan ni Jovan idirapi. Saan ko kuman nga ibaga, taamok ang masakitan ka. Angam, diyak kaya ti agilimad. Ibagam lang, friend. Sa anak mat nga agaramid iti anyaman amay kaniwas. Nangag tinagdamagak, ani kano Dennis ti inawagan na, sakbay apin manaw. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serya tayo itaalawas ang napauluan. Basol, nga aya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon.
Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasair tirik na ni Claire, idi imprang ka ni Jovan, nga adda sa bali, nga ay ayatan na. Adda anak laat daytoy, idi naamuan na, asilahis daytoy. Kat ni Dennis, ti boyfriend na. Ingka gumaan ni Claire, nga iya si dagtirik na ni Jovan kankwana, babaan iti kinasayaat na. Nagkalaysada nga rod, kat intultuloy lata ni Claire, ti kinasayaat na kan ni Jovan. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas ana pauluhan. Basol, nga aya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Saan ko kuman nga ibaga? Taamok ang masakitan ka. Diya kaya ti agilimad kan ka, friend. Ibagam lang, friend. Sa anak mat nga agaramid iti anyaman amay kaniwas. Nangag tinagdamagak. Ani ka no Dennis ti inawagan na sakbay api manaw. No kasta, ijay ayan ni Dennis tinapanan na. Nalabit kasta. Awan ka no mati mo jay sekretarya a meeting ti asawam. Saan nga rod ang meeting tinapanan na? Mangrugin nga gulbod ti asawak. Kat, anya ti aramidam ita. Ay, makapaasar mo't day a Dennis. Mangdutukak iti mangsurot ka ni Dennis iti nalimad. Taamuan da, no sa dino ti ayan ti dagos na. Kaano kan tumanan nga umay dito eh? Dandani man ang di panagbayan ti abang iti apartment. Mangibati ka kuma. Saan ka ngagdanag? Siyak tulatan ti mangbayad, no makitak ti landlady. Itad kong tulatan, tapno awan ti pagdandanagam. Sana ron pa nga maamuan ni Ma'am Claire dating apartment. Rumbang laeng, taagap-gap po iti kumpanya, ti pagbaybayad ta iti dayto yung apartment. Wana, dakkel pa dyan na down payment para iti 3 bulan. Ita masapol nga agbayad tamanan. Saan mo apagdanagan dagita? Siyak amin ti makaam mo. Agyaman na Jovan, my love. Sikat ti ayan ti ragsak ko. Saan kat ani Claire? Apay nga agsangsangit ka, friend. Anya ti napasama? Imbaga ti detective, anasarakan na kanon ti apartment ni Dennis. Mapmapan kanon ni Jovan ijay. Apartment? Ha? Pangalaan nga ni Dennis iti pagbayad na iti apartment. Nagdamag nga jay detective, iti akin ko iti apartment. Kat naamuan na, ani kanon Jovan ti mangbaybayad iti upa ti apartment. Ay, kwan kat. Ar-aramatan ni Dennis ni Sir Jovan. Masapula ka sa ritak ni mama. Ha? Anya ta ibagam kan ni madam, friend. Apay akas ta day tarupam. Apay ngagmay-may saka nga imay. Ayan ti asawam. Ad ako makidawak, mama. Pag-resign ninyo ni Dennis, ijay sa nga ti kumpanya. Anya? Apay, kadwa ti asawam day jay ataw. Saan yun nga amuan ti makagapo, mama? Ikan yun iti separation pay na, kat papanawan yun. Adda basol na kanyak. Okay, agdardarasak. Kadyak kayat ti mataktak. Matungpal tikid daw mo. O ala, mapankan ija opisina. Tamapanak betan. Agyamanak, mama. Itamot laang, mangbilin kayon iti mangibagak ni Dennis, nga agi-submit iti resignation letter na. Ita ibigat, naladingit ka. Ita, naragsak ka matan, friend. Kung ti doktor ko, ama si kugak kanon, friend. Oh, wow! Nasayaat ah. Addanton anak yo. Kompleto kayo na pamilya. Sapay ko, ma. Tamasursurak ton ni Jovan nga ayaten. Gapo iti anak mi. Jakman maawatan iti asawam gayam. Sorry ha. No makaisawa nga iti saan nga maipapan iti asawam. Asawam gayam dayjay. Maawatan ka. Di nakpagdanagan. Ay, nagsingpat ka mit. Ngam apay asan ang makita ti asawam dayta. Hello? Anya? Adda ni Jovan iti apartment ni Dennis? Sige, agyaman ak iti dayta nga impadamag mo kanyak. Bye. Oh,
Asino dyan nakasaom iti cellphone? Masuron ka mat. Adda ka no ni Jovan iti apartment nga ayan ni Dennis. Anya? Di nakakinaduan anapan iti doktor? Ita? Adda gayam ijay? Apay ang masakitanak akastoy. Kat lalaki mo't ti dinanon na ijay. Lalaki nga agpaiso. Ang napatpatagmat ngam si ka nga asawa na. Kastoy kadilatan ang masaksakitan tiriknak. Gapo kan ayat. Friend, kasaom ni Dennis. Iparupam kan kwa na asaan arumbang ti aramidan na. Imbag ta si mangkot ka na. Ada na pintas adamag nga ibagakan ka. Diya ka mo no, maragsakan ka, wano saan. Anya ka di dayjay. Ibagamon, takayat kunti aginan na. May sakan ton nga ama. Kompleton ton ti pamilyata, no maipasngay ko ti anak ta. Anya, masikog ka kadi? Wan Jovan, kat iti kaanuman, uray anya ti aramidan ti may sakada kayo ka ni Dennis. Saan to apulos a maawagan a pamilya? Tauray mano atawan yun nga agkabkabalay. Pulos adi kayon tumaadaan iti anak. Apay ang nairaman ni Dennis iti saritaan. Amok, ada apartment abay bayadan. Saan mo abayadan ti upa ti apartment? Taar-aramatom ti kwarta ti kumpanya. Amom ti... Adanton anak ta. Siyak ti asawam, Jovan. Apay adi mo pala isina dayjay ad Dennis. Apay nga may kanito apartment ko, ma'am. Nagturod ka amang ibaga nga apartment mo, ti apartment ti asawak. Ha? Eh, kwa. Saan ka di pa'y adimanon kan katibilin ni mama? Nga agresign kan iti opisina? Saan nga manugot ni Jovan, madam? Tapno itultuloy mo nga aramatan ti asawak? Sika nga alimatak. Ne, di nakawagan iti alimatik madam. Amok at imaititad na kan kati al-almanam. Amom nga adda asawa na. Asawa na kalatamat? Saan nakmat nga asawa? Datarod ka. Saan na ka nga asawa? Ngam agbaybayad iti apartment a pagigyanam. Awan babain mo. Kaslad na nagbaliwan ti awram, iha. Ada ka di rumbang amamuag? Aginawa kon mama. Adanton apo ko yo. Agpaiso ka di, iha. Maragsakan lakit din ni amiga Tessie na ibagakan ko ana dayta. Uray siyak mama. Maragsakan akmat. Tama ko na anaan-anay ti kinababae. Tama adda anak ton iti anak. Wan, iha. Ada dagiti agtarigagay ama addaan iti anak. Gam saan da ama paraburan. Nagasat ka. Tanabiit kayo pailaang ngam naparaburan kayon. Sapay ko matababaan iti anak mi. Agbaliw ni Jovan. Ada ka di parikot mo kan ni Jovan? Da kayo umot, Madam Shirley. Umunig kayo taayabak ni Senyora. Awan ka di ni Don Pedro. Awan sapay mat, Madam. Kanayon ama kumikom ngamin. Ingka nga rod ayaban ti amom, tagdardarasak. Uwan, Madam. Inakon ayaban ni Madam Kaw. Inakayaban kunam di ka matagunay, agdardarasak kunak. Ay, ming-ming-mingang ngamin ta kinapintas yung Madam. Napintas kayo talaga. Nasaya at matalimpyo na kita matam. Talo saan, makangag ka kumakanya. Namate mo't iti imbagak. Kun naglaang mat. Sige, Madam. Inakon ayaban ni Madam Kaw. Amiga, napatigsakat ti ibagam. Tanaka umay ka pa'y dito balay. Talaga napatag, amiga. Masigurado ka maragsakan ka makangag iti bagak. Ibagam nga roden na, tamagagaranak no anya day taidanon mo. Adanton apo ko ta. Aginawan ti anak ko. Talaga? Ay na, adanto nga roden maladaga iti pamilya tayo. Pudno day ta, amiga. Adanton ibit ken katawa ti ubing iti pamilya tayo. Addan mainayon iti pamilya tayo. Sagay sata iti anak. Hanggang sapay ko ma, tasaan amay maysa ti anak to, dagiti anak ta.
Ay na, Pedro, imbag ta si magpatkan. Adda na imbaga damag nga indanon ni amiga Shirley. Anya da ita damag. Tamadlaw na ragsak ka. Masikog ka nun, jay manugang ta. Addan to na puko ta. Oh. Agpaisoan na imbaga damag da ita. Nabayag nga ililiwak ti ibit ti maladaga. Ita, dandanhin. Addan ton ibit ti maladaga amang ngaghantayo. Masapol nga iwanan na nalayang ti doktor ti manugang ta. Wana, ibagak na itakan ni Jovan. Masapol ka na yun nga agpaprenatal ti manugang ta. Sika ka di tinangibaga nga agresign ni Dennis. Kagura na kadi. Adanton anak ta. Ngam ni Dennis pa lang ti adda di ta panunot mo. Agtakaw ka pa yan gapo ka ni Dennis. Apay ko mga agtakaw kakunam. Sa anak nga agtatakaw. Saan ka di nga gap-gapoy ti kwarta ti kumpanya ti pagbaybayad mo ti apartment? Ha? Kayat mo samot ama-aman dagiti dadakkel mo ti panangluklokom kanyak. Ha? Oray ni mama. Di na pa'y ammo ti kastangar aramidam kanyak. Please. Saan mo kuman nga ibagbaga kadakwada? Nakaawag ka mat, Dennis. Ayan mo ita. Iti apartment. Nalapasa ko na naging pake. Pumanaw ako. Papanamon nga'y. Ija kabisera. Agbiro ka kiti trabaho ki jay. Awagan nakto no adan trabaho. Kaya no sa dino abanda ti ayan mo. Tasarungkaran ka. Areglado, Jofan. Kailiw ka lakit di. Nang runa pa'y kanyak Kailiw ka mat. Sige. Aramatag na tinted da separation pay. O sige. Sa anak nga minan na makairwar iti kwarta ti kumpanya. Sa balin ti adda iti opisina ti accounting. Imbag ka nakaumay ka diti balay. Didak ngaminan palubusan asumra ki di opisina. Ngam bilin ti doktor, magna-magnaak ka no, tapno adamot exercise ko. Dakkelan nga agpaiso ti tiyan mo. Kat, ada nadlaw mo ang nagbaliwan ti asawam? Diyak maawatan ti asawak. Naragsakan mo't, idi imbagak ama si Kugak. Ngam, kasla napataglata day dya at Dennis iti biyag na. Kas kumaita. Awan manan ti asawam. Kat awan mat ti trabaho. Ta holiday mat. Imbaga na nga da ka no papananabiit. Sumangpat ka no inton malam. Rumbang kumangad da dito eh. Ta italaang mat nga awan opisina. Kanya tinrason mo iti asawam. Ta nakaumay ka dito kabisera. Saan ko nga imbaga nga umayak dito kabisera? Imbagak laan nga adda papanag. Di nan dinamag no sa dino. Umyan ka kadi dito ayan ko? Diyak mat ammo ti irason ko intun damagan na no napanag. Kwarta man nga ro dita. Awan kwarta ko. Diyak mat nga rod makairwar iti kwarta. Ta sa balin ti adda iti accounting office. Saanan akas idi? Kasta kami. Tanggal nga ro ni Ma'am Claire ti kwartam. Kaslakas ta nga rod. Saan ka di pa'y nga amo dagiti dadakkel na? Kan ni mamam ti mapaspasamak? Si kalaang ti makaam mo, friend. Diyak kaya't aguraan da ti asawak. Nagsaya at ka nga asawa. Ang bulsak mo ti asawam. Nubulsak ti asawak. Tulungak ang makakita, friend. Ne? Apay nga inapot mo ta tiyan mo. Agsakit matan ti tiyan ko, friend. Ha? Ne? Apay nga agsakit ako nam. Kat saan mo pa'y mat akabulanan? Gapo nga tata. Nasakit tinakam ko itararamidan ni Jovan. Kuyugan kalaangan amapan ija ospital. Amangan na niya pa'y ti mapasamak kada kayong agi na. Awagak ni Madam Shirley. Tapno awagan namat ni Doña Tessie. Maamundan ang awan ni Jovan. Bay amamanda. Rumbang kumangada ni Sir Jovan akadwam. Kasanon, no Jack na pan ija balayo? Apay na talagang sakit mo tanti tiyan ko. Jack pa'y magkabulanan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napuluan. Basol nga aya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan.
Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, pinag-resign ni Claire ni Dennis, tanaamuan nang agsinsinnarak da pailaan kan ni Jovan. Napangarod kinasao ni Claire ni Dennis. Uray kasano ti sakit tinakam ni Claire. Nabang-aran da ito'y, idinaamuan na nga agdadagsen. Iti may sangal daw nga awan trabaho iti kumpanya. Sinarungkaran ni Jenny ni Claire. Iti day tamot lagun daway, kalaat ang nagsakit ti tiyan ni Claire. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas ang napauluhan. Basol nga ayat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Maamuandan ang awan ni Jovan. Bayam, amamwanda. Rumbang kumangada ni Jovan nakadwam. Ay, kasanon, nujak na pa ni Jabalayo. Apay namin nagsakit mo't ng tiyan ko. Katyak pa'y mo't kabulanan. Gayam, relax. Ag-relax ka kadilaang. Ang mga nuga po itipan naka-stress mo lang dayta. Napanan namin ni Jovan. Awan mas nuk na ibagana apapanan na. Nung kastoy nga awan iji opisina. Awagak ni mamam. Adda siguro ijabalayo. Ipakaamok tinapasamak. Hello? Sino ka di daytoy? Hello, madam. Ni Jenny daytoy. Gayam ni Claire. Apay ngay mawag ka? Anya ti bagam? Ay, kwa ma'am. Ipan ko ni Claire iti ospital. Tanasakit ka no ti tiyan na. Apay! Anya tinapasamak iti anak ko? Ayan ni Jovan, taapay asika ti mangipan kan kwa na iti ospital. Napan ko sinarungkaran. Tawan opisina ita, madam. Ngam, naira naman na nagsakit ti tiyan na. Iso nga itaray ko iti ospital, madam. O sige, tama panak iti pangipan na am nga ospital. Bye! Anya ti kuna ti doktor. Apay ang nagsakit, kat di na pa'y kabulanan. Saan ka di anadangran ti apo ko? Gapo ka no itipan nakais-stress na, madam. Saan ka no matanaan-ano ti ubing? Masapol ka no laeng nga aginana. Stress? Anya ko matinaka-stressan na. Diyan ka mo, madam. Pagdamagan yung tulaangan ni Claire. Ayan ka din ni Jovan. Apay adiyo kadwa. Kwa, madam. Awan ija balayda, idi napanak ijay. Awan mo ti opisina. Napanan na. Binaybayan na ti anak ko. Kwa, madam. Diyan ka mo. Hello, amiga. Nakaawag ka man. Binaybayan ni Jovan ti anak ko. Ah. Imbag, tanapan ni Jenny Jabalayda. Kasano nuawan ni Jenny? Abay, binaybayan na ako na, amiga. Adda dito'y ospital ti anak ko, nasakit ti tiyan na. Ha? Apay nagsakit ti tiyan na, kat di na pa'y matkabulanan. Kuna ti doktor nga stress ka no. Kaawatan na. Na-stress siguro kan ni Jovan. Iso lang mati kabalay na. Oh, kat, kumusta itan ni Claire, amiga? O sige, umayak dita, itamot laeng. Sino tinakasarita may ti cellphone? Tagdardaras ka mata ng pidot itibag mo. Adda ka no ni Claire ija ospital. Nagsakit ka no ti tiyan na. Oh, saan pa imot siguro nga aganak? Tainton umay pa imot laabulan ti kabulanan. Na-stress ka no kan ni Jovan. Kuna ni amiga Shirley. Oh, Sinalbag da jay a Jovan. Hanya nga tati inararamid na. Kasanon, no dakas ti mapasamak iti apo ko ta. oh, jak lagi di mapakawan ti langgong. Anyaman nga tan ayat hinararamid na. Mamuak day ta inton makadano nak ija ospital.
Madlaw ko pa ang makapungtot ni Amiga Shirley. Uray asino man, nukas tati mapaspasamak. Ala, mapankan. Taawagak dayjay a Jovan. Mapanak pa iti banyo. Napulot ti panawan. Sige, tadaman papanantayin ton madamdama. Mabiitak lang matkit di. Sa dino ka diti ko na mapapananta. Sige, madamdaman ton. O sige nga Rod, urayan nak dito eh. Well, kita man ti wallet na ngayon isuray tinamisan. Ay, ti mat cellphone natin nagring. Sumbatak atagos. Oh. Hello, sino da ka de? Dennis! Sa dino tayan ni Jovan. Senyor, ada ijaban nyo? Ingkayawan takasaok. Ipan mo dahi ta cellphone kan kuana. Darasam! Senyor, mapan ako. Oh, apay, Dennis. Makigiddan ka kadi nga agdigos? Mabitlaang, lukataktiri daw. Awatan ti cellphone mo. Imawag ni senyor. Sinong batak matan kat nebusesan nak? Apay, asinong batam? Saan mo kuman asinong batan Kunak no saan nga iso ti umawag. Natarantak matan. Sinong batak adagos? Delikadong da ito eh. Mamuandan adito iti imayak. Sigan tumot namin. Amok nga rod at amam ti umawag. Saan kun ang mairasunan da ito eh? Nalpasan ang nabigbig na ti boses mo. Apay nga inidap ti awanan bayin ti cellphone itay. Napindot lang, papa. Nabasa ngamin ti imak. Tadak iti banyo. Darasam ti agawid. Tadda ti asawa mi di ospital. No adala taki sa mapasama kiti apokok. Dakkelasong batam day ta kanyak. Apay nga di ospital, papa. Apay asyak ti pagdamagam loko. Asawam, di mo amuno apay. Apay ngamin nga adda ka nita. Abnormal. Ala, mapanakon, papa. Sa dinong ospital. Wah, damagam kini mamam. Adala mapasama ka kunak. Makitam. Bye! Anya ka di tinapasamak ta makapungtot ni senyor. Adda ka no di ospital ni Claire. Nasakit ka no ti tiyan na. Isumat lagayam ang makapungtot. Aran, in ka nga rodan. Tapno sana sakti pagpupunutan da. O sige nga, Rod. Kat umayak tumanan. Kaano ka kadingo may manan? Diyak payam mo. Umawag ak tulatan. No umayak manan. Sa payawan pa nasaraka ka trabaho dito kabisera. Awan mo't bakante ka na iti opisina. Saan ko mat ngamot ya ag construction worker? Saan abagay kan kati ag construction worker? Amum kadi nga idi inawagak ni Jovan. Ken ni Dennis tinang sungbat iti cellphone ti loko. Anya? Kaawatan nga rod a pinanawan na ti asawa na. Katnapan iti ayan ni Dennis. Ano adala ang dito eh? Talaga ang mapasubsubak ti awanan bain. Naimbaga, tanasingpet ni Claire nga asawa na. Ano sa balilaang Jack Laamon. Hintun kuan, iremedyo ti pa nakapukaw na iti mapa dayang alimatag. Kasano ko maamapukaw iti mapa ako nam. Saan mo na damagan? Tasaan na si kati pangiparamidak. Naimbaglakit din. Tanaira na anapan ijay ni Jenny agayem na. Kat iso tinangitaray kan kuwa na ija ospital. Mangiluto ka itinaimas at araon. Taipan mo ija ospital. Adangatan ijay ni Sir Jovan, madam. Ay, anya nga iti amok. Amumat nga addaak ditoy. Ilak amak lakta ni Sir Jovan. Tapno adamat kanin na numapan ijay, madam. Wenlatan. Napanan na ngamin. Tasabali pa'y ataw tinangitaray iti asawa na ija ospital. Inak nga roden aglutaw. Tainak ibalunan ida, madam. Ala, aggunay kan. Itay pa'y nga imbagam awan. Ngam di ka matla aggunay. Kunak ano dapay ibilin niyo, senyora, madam. Ay, sir. Adda kayo matgaya man dito ospital. Kumusta ni Claire? Anya tinapasama kan kuha na? Na-stress, sir. Agdandanag ngamin gapu iti kaawan nyo. Ken madanagan no sa dino tinapanan nyo.
Aboyo, sir, maiparit itikas kan ni Claire ama sikog ti agdanag kan ma-stress. Anya ti posibilidad ang mapasama kan kuana. Mabalin ang maalisan, sir. Imbaga, tanayag adagos diti ospital. Makaapektar gayam iti masikog ti agdanag kan ma-stress. Ay, talaga Kan, amangan no aganak adi na oras, no kasjay ti mapaspasamak kan kuana. Kumusta kan, Claire? Sanan ang nasakit ti tiyan ko, Jovan. Napanam ka di. Pinagdanag na. Sorry, Claire. Saan ka kumarumbang agdanag? Tas anak mat nga ubing. Saan lang adanag tinariknak, Jovan? Amok nga ada kay ti sidong ti sabali. Idin to taddaak nga agururay iti isasangpot mo. Sorry. Aginana ka. Tama nga numa-stress ka manan. Amom, no lalaki tagbalin nga anak ta. Panaganak iti Giovanni. Kat no babae. Anyat ipanagan mo. Di mo ibaga, a Giovanna. Mayat sa no, Joanne. Imbag tanadanon ka dito Ruarte Hospital. Apay anapan kay jayan ni Dennis, ha? Napanak lang nagpasyar, papa. Kasano, no rimor a premature ti apokok? Ano mataman ti utak mo? Basol ter aramidam. Dayjay kiti nalalaki ti ikam iti importansya. Papa, No awan ton ti maala na ken kadayjay a Dennis. Tinakanton paganano. Ngam ti pamilyam. Uray anya ti mapaspasamak pamilyam tulata. Sikati rumbang amang yalika ka. Saan kat asikati gapo ti panakarakrak na? papa, pakawanan na kuma. Oh, apay asyak ti pagkidawam iti pamakawan, ha? Ti asawa ken anak mo ti nagbasulam. Saan kat asyak? Nakita ka nagsarita kayo kan ni Papam, sir. Apay adjar na ti makapungtot manan. Basol ko kadi. No agayatak iti padak a lalaki. Ti tao, naikan iti panunod, sir. Saan laeng aposo ti aramaten, no diket uray utag, no may papan iti ayat. Pati ka disika. Saan mo nga anugutan? Saan ka di nga imbilin ti apaw? Adakes, amakidin na ti lalaki, iti pada na a lalaki. Kastamat ti babae, iti pada na a babae. Apay anay kanak iti kastoy arit na. Ti agasawa, mangbukal iti pamilya. Ngam ti aramiden niyaw. Basol, ta saan kat nga rod amang bukal iti pamilya, no di kat nailubungan laeng aragsak. Sige. Padasak nga aramatan ti utak ko, ako nam. Saan laeng apadasan sir? No di kat aramidam. Kung ati doktor, mabalin mo kanun ti agawit. Sabay ko ma, tasaanan ang maulit ti panagsakit ti tiyan ko. Diyak kaya't nga dadaka sa mapasama kiti anak ta. Pakawanan na kuma, Claire. Napudno ti panagayat ko kan ka, Jovan. Si papakawanak iti anyaman at pagbasulam. Kasta ti panagayat ko kan ka. Tulungan na, Diyos ko. No kasano ang masupapakak, dahi ta kinapudno. Oh, apay ana pa uli magka, Jovan. Adalan na lagip ko. Apay nga agmay-may sa ka, friend. Ayan ni Jovan. Napanitibiling seksyon. Agawid kami kanon. Ay, nasayaat mat no kasta. Di mo ipalubos ang ma-stress ka manan Laglagi pam, delikado kagayam nga agsikog. Ika gumaak, friend. Numabalin, diyak kayatan ang maulit da dyan na pasamak. Ay, gayam. Ngamin, mairaman pati ti anak mo. Sabay ko matay ti dayti na pasamak, kat agnakaman ti asawa. Kasanon no saan nga agnakam? Anya nga ti aramidam? Napatpatag ti anak, ngam asawa. Jakmat ipalubos nga dadakas ang mapasamak iti anak ko. Hello, Dennis. Apay nga imawag ka?
Adda iti billing section ti ospital. Umay ka kuma dito eh. Kasapulan ka unay, Juban. Apay, saan pa analpas ti aramidak dito eh? Iawid ko pa ni Claire je balay. Basta umay ka. Kasapulan ka unay dito eh. Asino ti kasarsaritam, ta seryoso ka launay. Mama, itay ka kadipay dita. Apay kuma, no itayak pay laeng ditoy. Oh, nalpas ka din ti asikaswam ditoy billing section. Anya pay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serya tayo itaalawas ang napuluan. Basol, nga aya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas impan ni Jenny ni Claire iti ospital. Imbag tasaan anaragrag ti ubing. Idinawagan ni Don Pedro ni Juvan ni Dennis tinakasungbat isu ang nagpungtot ti Don. Pinagungtan nga rod ti Don ni Juvan, idi nagkita da itiruar ti ospital. Binagbagaan mat ni Amalia ni Juvan, kat dimawat ni Juvan iti pamakawan kan ni Claire. Idi adda ni Juvan iti billing section ti ospital. Imawag ni Dennis. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Basol nga aya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Asino ti kasarsaritam, ta seryoso ka launay. Mama, itay ka kadipay dita? Apay kuma, no itayak pay la ditoy. Oh, nalpas ka din ti asikaswam ditoy billing section. Nalpasan, mama. Mabalin kon nga yawid ni Claire. Rombang laang nga asikaswam ti asawam. Tapno na salon at da nga agpadpada iti anak yo. Un, mama. Laglagi pa maputot mo day chay. Daram ti agtartaray kadagiti urat na. Iso nga ay wanam ida anaimbag. Uwan, mama. Mapanak pa iti opisina. No ada masapul mo, awagan na, taumayak adagos. Adamat amin masapol ko dito'y balay, honey. Di nakpagdanagan. Kung nati doktor mo, akasapulam tinaan-anay nga ina na. Ngamsaan ka kumaamaturong nga agmalmalam, tamakapadakas matakada kayo nga gina. Di ka agdanag. Aramidak amin na bilin ti doktor. Jakmat kayat ama isagmak ti anak ta. Ala, inak nga rodan. Oh, apay nga imawag ka. Madama ti manehok. Agturo nga kiji opisina. Inururay ka ngam di ka matimay. Maawatam ko mati kasasaad ni Claire. Amangan no ma-stress, kat madangran ti anak mi. Sige ka. Isukat ka no di ka palamay. At namin masapol ko. Agman maneho ak, bye. Ah, adda bumalas yung ubing. Kabigag ti manibel. Ha, may dong para ko na. Kalaat kitin nga inidip na ti cellphone. Sinalbaga bakla na dyan. Apet ko na. No sanaga po iti malalakin ko na. Pagan ano sa kaya. Surun kon. Kasapulak ko mga minti motor kahit. Nangam no san lang. Apay ko mga awagan ka ngay bakla. Hello? Anya? Na-aksidente ni Jovan? Sa dino nga ospital? Sige, umayak dita, itamot laeng. Bye! Abay, anya tinapasamak. Abay, agdardaras ka. Hindi ka no, Jovan. Na-aksidente iti asidag ti kumpanya. Oh, ay kat sa dinong tayan na. Impandan iti ospital. Iso ang mapanak ija, itamot laeng. Umayak, met. Amalia, ayan mo. Apay ka di, sir. Adak lang dito, sir. Iba kami ti driver tayo sa gana na ti kotse. Agpilis kami labiit. Apay nga agpanis kayo, sir. Anya nga agpanis alablamidam.
Inkakitin! Leche! Anya ti ko na ti doktor. Madamati pan nakaopera ti saka na. Manugot ni Jovan nga operaan da. Apay, anya ti napasama kiti saka na. Nakrak ka no titulang ti may sasaka na. Iso ama sapol, ama simento. Oh, kapilitan nga rod nga ikanda iti landok. Kastamot ti kunada itay. Paimbestigarak ti napasamak. Apay ang aksidente ni Jovan. Hello, madam. Nakaawag kayo, mat? Saan mo kumapay nga ibagbagakan ni Claire ti panaka-aksidente ni Jovan? Ang mga ma-stress. Ay, kasano nga rudan, madam? Karbangan mat ni Claire ama amuan tinapasama kan ni Jovan. Intun malpasan ti operasyon ni Jovan. Tapno makita nan anasaya ti kasasaad na iti kwarto na, sakbay nga ibaga. Sige, madam. Maawatak ti kayat yo asawan. Matungpal ti bagayo. Agi amanak ta maawatan nak. Ibagak tulatan no may subli ni Jovan iti kwarto na iti ospital. Ay, madam. Asino ka ditiin mo na anak kakita ang aksidente ni Sir Jovan? Ti security guard. Iniyayab naman iti pulis. Kastagayam, ma'am. Sinalbag da at Dennis. Iso tinakita na kiti pulis ana udi a kinasarita ni Jovan iti cellphone na. Sakbay ana pasamak ti aksidente. Leche na dya tao. Anya nga ta tinagsaritaan da. Awagak ta pagsasawak ti awanan pain. Inalak tinamber na iti cellphone ni Jovan. Awan tumot ngamin ti mabalin nga ikasukan kwa na. Tapaibalod tayo kuma. Day tangarod kat. No na-record ko matisaritaan ta. Saan mo't? Awan ka di tinakita dagiti pulis at text message o no chat. Awan nga rod. Awag laeng hanggang saan ana i-record. Friend, imayak diti balayo, taday bagak. Imbaga ngamin ni mamam, amabalin ko kanun ti umay. Ken, aday bagak kan ka. Anya ka dito ibagam, friend. Kwa, friend. Mayatan ti kasasaad ni Jovan. Agi na nalaeng, tapno daras umimbag. Ha? Saan mo ta masakit ti asawak, friend? Kwa ngamin, friend. Naisagid tilugan na itay bigat. Kat impanday di ospital. Ang mayatan. Apaya din yung imbaga itay paibigat. Hep, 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 hep. Laglagi pam ti baby. Iso, relax ka kumalaang. Ayan ita ti asawak. Inakitaan. Sige. Mabalin tamat ti mapan ijay. Amangan ngamin no agdanag ka manan. No saan asumangpet. Tadakat nga rod ija ospital. Angam di ka agdanag. Mayatan ti kasasaad na. Hello? Sardingam nga awagan ti anak ko. Na-aksidente ka bukan ka, buisit. Senyor, na-aksidente ni Jovan, sir? No adala ko mababalin ko nga ikasukan ka, inaramid kon. Leche ka kiti. Ayan lang ita ni Jovan, sir. Saan mon adamagan, taawan ti karbangam nga agdamag. Tungpalim ti ibagak. Saan mon nga awagan, no di mo kayat nga dadaka sa mapasamakan ka. Inidip na. Anya nga ta tinapasama ka ni Jovan. Anya ka dito napasamakan ka, honey. Di nakpagdanagan. Saan pa'y mo't amatay. Si Kamat, agdandanag lang arudan ti tao. Maalam pa iti umisam. Napigsak pa'y. Day takit di anak tati aywanam. Saan kang agdandanag? Tapno saan arumar adagos. Napigsaak, honey. Saan kumot nga ipalubos nga dadaka sa mapasamak iti anak ta? Okay. Agdinanggay tangarod. Para iti pagsayaatan ta. Maragsakan at amakangag iti day ta nga imbaga, honey. Sige, man ka. Subuan ka. Tapno saan ama ko ti dagita sakam.
Saan ka di mabalin na bumangunak? Tapno di na konsubuan. Saan pa'y kano amabalin amak o ti dagiti sakam? Ano sampay laang tinakaidda, tasubuan ka? Pasensya kan, Claire. Marigrigatan kan gapo kanyak. Saan ko nga ibilang apagrigatan ti panagserbikan ka, honey? Bulos tinakam ko ti aramidag. Agyaman ako na kan ka, Claire. Apay nagyaman ka. Kat pagrabangak akas asawam timang serbikan ka. Awan ka dit nagbaliwan ti mariknam. Damat, mama. Naasikaso ni Claire kanyak. Uray da kalan ti tiyan na. Di nak binaybayan. Dayta ti pakakitaam anasingpet ti asawam. No iti tiyempo ti rigat, di nakapanawan. Uwan nga rod, mama. No apay adyak nakita dagita ide. Sapay kumata makitam itan. Makaamiris ka kumamutan. May sakantun nga ama iti pagtalgan. Ikagumaak, mama. Rombeng laeng iho. At danton pamilyam. Di mo ko maipalubos amarakrak ti pamilyam. Adda ka dito syudad. Anyaman ang ti planom. Dagas ka di? May parit ka din, ti umay dito syudad. Saan na maiparit? Ti maiparit kat no agaramid ka iti saan a maiparbang. Kanya ko mga saan na may parbang? Di na kong damagan no adda utak mo. Ammo mon ti kayat ko asawan. Madin sama ti tunada ti saom. Ammo matgayam amadi. Apay nga rod nga agaramid ka iti madi. Ha? Kaslasan ka alalaki. Tamanga ramat ka payla iti sabali a tao. Kanya ko matimardingin na ramid ko. Apay adamagan nak? Adamat siguro utak mo, tapno ammom. Malaksid no awan utak mo. Di tara ka man laangan. Di manawan. Ay, si putak no awan tao itayan ni Juban. Tamapanak itayan na. Mapanak basit iti balay, inakagdigos kan mangalak iti pagsukatan ta. Agandad ka nga rod. Aginanaka, sakbay nga umay ka manen. Sa anak mo't anabannog, tapno ginanaakpay. Naturugak mo't iti ospital. Ngam diferensya, no dito'y ospital ti pagturugam. Takanayon nga daw may a nurse. Kanayon ka malukag. Sa anak mo't anapuyatan. Apaman ang makadigos, kan makaalak iti pagsukatan ta, umayak mo't laadagos dito'y. Ayabam la ang tinurse, no damasapol mo. Well, kahit saan ka unay nga agdardaras Amangan pa'y kat, no ma-stress ka manen. Ingna kon iji ospital, madam. Ipan ko dito impaluto yo at araon. Nasaya at matnumapan kan mamalon iti ospital. Marigatan nga ni Claire ang mapanmangala iti kanan da iti restaurant. Imbag, tasaan manen ang ma-stress ni Madam Claire no iso ti agbantay iji ospital, senyora. Awan mabalin, takayat na mati agbantay. Kayat na nga iso mismo timang bantay iti asawa na. Uray kas jay, adakalan ti tiyan na. Nagasak ni Sir Juban. Tanasing pa tinatumpungan ng asawa. Anya pa'y lang ti sapulan na ngay. Pudno day takunam, Amalia. Ingka nga rudan. Mabaawanan day tataraon nga ipan mo ija ospital. Hello, friend. Nakaawag ka man? Friend, adda ka kadidita ospital? Umayak ko madita. Adak diti balay. Imayak na nga la iti pagsukatan mi. Agrobata kon nga agsubli iti ospital. Kahit mo asawan. Awan kadwa ita ni Sir Jovan iti ospital? Awan, nga mabiitak laang matiti balay. Nagdigos aklaan. Mapanak ton ijay. Kasta ka di? Agkita tanto nga rod iti Ruarte ospital. Adda ibagakkan ka. Sige friend, taagrobwatak mo ten. Adda akong diti Ruarte Hospital. Amumat ni Madam Claire nga umayak mamalon. Tainyawak ni senyora itay. Darasag timag na. Amangan no mabisindan. Awan siguro ni tao ito nag. Di na mo nga dak dito yung nakalingad. Inayadag ti mapanitay.
Claire, si kakadinday ta. Nagbiit ka man. Jovan, anyat napasamak ka na kita sakam. Ha? Apay nga dabindana. Apay nga imay ka ditoy. Ang mga inuumay da papakan Claire ditoy. Itay pa ating manaw ni Claire. Darasem nga rog ti ibagbagak ang masapul ko. Sakbay nga umay da ditoy. Kasapula ko na ti ibagbagak. Anya ka dito ibagbagam ang masapol mo. Di mo ka di makita ti kasasaad ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen. Ti paggibusan, ti seryeta yu itaalawas na pauluan. Basol, nga ayat. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan, ti seryeta yu itaalawas na pauluan. Basol, nga ayat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Apay nga imay ka dito'y. Ang mga nuumay da papakan Claire dito'y. Itay pa epimanaw ni Claire. Darasem nga rog ti ibagbagak ang masapul ko. Sakbay nga umay da ditoy. Kasapula ko na ti ibagbagak. Anya ka diti ibagbagam ang masapol mo. Di mo ka di makita ti kasasaad ko. Sir Jovan, asino ti kadwayo? Kaduam da ito'y atao, taparwaram. Jovan, apay parwarandak. Di ibagbagak nga eh. Pasensya kan, Dennis. Ngam saan ka ang masapol dito ospital? Ni Claire ti kasapulak. Ha? Si Kati Dennis? Ay, aguray taawagak ni senyor. Adalaang di tababakal. Danis, sir, di ta baba? Sige, maparak pa eh. Pumanaw kan. Si kang alimatok. Di da kakasapulan ditoy. Yan na tay cellphone ko. Taawagak ka talaga ni sir. Saan mo nang awagan? Talaga pumanaw akon. Napaning. Namating at dani sir di tababa. Kunkunaklaan. Namating. Friend, saan ka di ani Dennis dyan nagdardara sa pimanaw? Ha? Isungag pa iso. Kaya tasawan day taan na panidya ayan ni Jovan. Adda nga tapay kontak dagiti dua. Numaduktala ka kasta. Jaklam mo asawanan. Di tapay mo't kit di amuan anya tinapasamak. Sige, mapantakit din ijay kwarto ni Jovan. Makapadanak ti kastoy. Saan ka pa'y ngagdandanag? Ti panunutam, kat day ta babym. Relax ka kadilaang. Nasabat yung ka din ni Sir Dennis di tarwar, ma'am. Anya ti may na inarami dito day a Dennis. Idi simang patang. Saan ko anangag ti imbaga na, ngam papanpanawon ni Sir Jovan day a tao. Ha? Papapanawan na? Jovan, anya ti gagara na kan ka? Diyak mawatan, noon niya di kunana ang masapol na. Ikak ka no, tamapanan. Dinamag mo kuman, no anya day jay. Sa anak nga interesado, noon niya man jay daw-dawatan na, Claire. Imbaga ka pumanawan, ngam di pala pumanaw. Naimbaglangan, tas imang pat ni Manang Amalia. Iti imbaga ni Sir apagawidak, di pa'y lagunay. Imbagak nga awagak ni senyor nga adda di tababa. Ha? Ti daras na mo ten apimanaw, ma'am. Manang, anya ka diday ta nakabasket? Jayman imbalon ko, ma'am. Ado ti inyag ko abalon. Uray talo kayo amangan. Ay, saan akon amangan ditoy? Tilang agbantay kan pasyente ti mangan diti ospital. Ado ti nalak, ma'am. Mabalin mo lata ati makipangan. Mangantayon, friend. Sayang mo't dagitoy. Ay, sige, tama pa na kon. Amang anong kasapulan na kijibalay. Sige nga rod manang. Agyaman na, taimay na kami binalunan. Pimanawan da Jenny kan Manang Amalia. Sige, tasubuan ka. Tapno daras ka pumigsa. Amom ka di. Nga idi may dito ni Dennis. Adumaw dawat. Naamiris ko ti dakal nagdumaan nyo. Talaga adakkel tinagdumaan mi. Lalaki ni Dennis. Idinto ta babae ak.
Masikugak pa'y, Jovan. Claire, dandanin ipas ngay mo ti bunga ti ayan-ayat ta. Kompleton to ti pamilyata. Naamiris mo ka din. Abasol nga ayat ti relasyon nyo ka ni Dennis. Wan Claire, ikarik anapod no akon kan ka. Si katirumbang nga ayatag. Agyaman ak unay, Jovan. I love you. No adaman tinagkurangak kan ka. Bayam, nga iti panaglabas ti panawan. Masulnitan to amin. Sa anak nga agsapol pa iti anyaman, Jovan. Tila ang kinapudnom kada kami nga agina. Kat umanayan apakaragsaka. Mapanak ije ospital, tairwardan ni Jovan. Masapol dito'y balay ti pangyawidan. Tapno adda kadwa ni Claire ang mga sikasukan ko ana. Sige, kasautan ni Claire, nukasta ti kayat na. Adda kayo babae deta. Mangala kayo iti nurse akadwa ni Claire. Adan na kasaumi a nurse. Isunto ti kadwa ni Claire. Anyaman ti ko na ni amiga iti plano ang panangyawid dito'y balay. Saan ko pa'y nga imbagakan ko na? Ibagak to into nagkita kami ije ospital. Agsagana ka, taumay kamot ije ospital. Tapno adamang bagkat kadagiti gargaret da. Saan ang makabagkat ni Claire? Wang, senyora. Nay, nag-aawid na gaya man ita. Kaya't siguro ni Claire adito'y balay ang may sangpet. Tapno saan ang marigatan ang mga sikaso. Wan ata saan pa'y unay ang makapagna ni Sir Jovan. Naka-wheelchair pa'y mat. Inta nga ruden. Saan ka nga agmatidermanan di taruhangan? Da kayo lang matiur orayak, senyora. Madam? Agpaliiwak pa nga muna dito asidag. No awan man ang tao iyayan ni Japan sakbay sa mereka. Adda tugaw dito lingad. Adda saraming titawa. Makitak dito ti ruangan ti kwarto ni Japan. Nay, aglukat ti ruangan. Sige, inayadan nyo nga idoron ti wheelchair. Lalaki ang nurse niya mga durduron iti wheelchair ni Japan. Sumursurot mat ti ina ni Claire kan ti ina ni Japan. Kastamat da Jenny kan Claire. Sige, nurse. Si kanto ti private nurse ti anak ko. Iawit tayo ijabalay mi. Tapno maasikaso anaimbag. Takaasibat ti manugam ko. Ada pa'y gayang private nurse na. Kan ijibalay da ti pangyawidan ta. Saan ako na makasidag kan kuha na. Awanan bakla pag dawata. Madlaw ko nagbaliw, itinauding ipapan ko ini kwarto na. Pumanaw ako nito eh. Katlipad ako na bakla. Bakla ang nakasikog. At danton pamilya na. Idinto tasyak. Awan pa'y pamilyak. Hello, Mama. Nakaawag kayo, Mat? Kumusta, iha? Saan ka di adanda ni ti Juday ti panaganak mo? Wan, Mama. Ngam saan pa'y mo't nagsaksakit ti tiyan ko? Masapulan mo ag sakit. Mapankadagos iti ospital. Wan, Mama. Sana bale tada nurse ditoy. Saan lang ani Jovan ti tamingan na, no dikat pati siya. Ay, would gayam. Nalipatak matan nga dagayam nurse yo dita. Kaya tyo ka dito may agpasyar ditoy, Mama? Ay, wansa, iha. Total, agmay-may saak dito'y balay. Ada na pa nanti katulong. Sige, taibagak ka ni Mama nga umay kayo. Mama, umay ka no ni Mamak ditoy. Nasayaat. Takas lakayat ko ti uminom. Adamot ladies drink ditoy. Aginom kayo ka ni Mama? Apay akas lanaklaat ka. Um, Uminom kami ngam saan kami agbartek. Drink moderately ako nada. Itaman pa'y makalagip kayo nga aginom, Mama. Una, tarambakan mi, tidandanin pa nagbalin mi, alola. Lola? Sa bagay.
Dandani akmatan aganak. Naimas matgayam ti ladies drink. Hindi pa'y kuma, naginom ta, amiga. Wen nga rod, amiga. Sige, inuman ta ti display nga arak. Naimas gayam ti ladies drink. Mayat kat nga tano, adan apo ko ta. Wen dandanin rumwar ti apo ko ta, amiga. Magagaran ako, amiga. Siyak, tiyo mo na amang saklot, iti apo ko ta. Saan nga ta asyak, amiga? Nasakit mo tan ti tiyan ko, Jovan. Aga nakaksamot tan. Ha? Agsakitan ti tiyan mo? Sapay nabartakan da, mama. Kasano itan? Naka-wheelchair ka pa nurse, tulungan nak. Mapantay di ospital. Umayak mat, uray naka-wheelchair ka. Anay ko. Anya ti mo paspasamak dito eh. Papa, agsakit ti tiyan ni Claire. Ngam agpadamat ang nabartak da, mama. Wah, agpaspasikal gaya man ni Claire. Ang man niya aramidin nyo, nagbartek kayo. Anya ti ko na, mamigo. Agpaspasikal ni Claire. Batartaranta ni Jovan ang naka-wheelchair. Tultulungan mo ti lalaki ang nurse ni Claire. Ngamda kayo, nabartek kayo. Uray na bartak kami. Ipantayo ni Claire ija ospital. Sana mabali na mapantibakat na nabartek kayo ospital. Sinalbag kayo babay. Da kami kiti na lalaki ti mangipan iti agpaspasikal ija ospital. Apa yan? Anya ti mapaspasamak dito, senyor. Oh, anta ka gayam dita. Wala umay ka. Ipantayo ija ospital ti agpaspasikal. Nabartek na kiti babay. Senyor, intayon. Dagiti aramatin ti agina. Ayan da. Ada dito'y papa. Hindi sok iti asidag ko. Hala, Amalia. Ay, Alayo mo tumapantayon. wan sa... Darasin niyo. Wan, intayon ni ospital. In kay bagay je driver ta eruwar na ti lugan iti garahe. Darasam. Wan, sir. Anda tayo pa lang dito yung labor room. Di mo la rumwar ni baby. Apa yan nagpayag arumwar manang. Wan nga road, ma'am. Diyak mo tamo ti aramidag, tabalasang akpaymot. Diyak paymot nga minapadasan tinagana. Nagrigatan. Kastoy mat gayam karigat ti aganak. Saan ang makatal na ni Sir Jovan Ijerwar ti labor room, ma'am? Imay nga oray naka-wheelchair. Anya nga tantin na pasamak iti ospital. Nakaanak nga tan ni Claire. Apay nga nabartatado. Apay nga men, nga inruar mo ti arak mo, amiga. Apay nga imay ka, amiga. Saan ko nga inruar? Saan ka nga imay? Apay no awagan ta ni Jovan, amiga. Makidamag ta. Sige, amiga. Tapadasit nga awagan. Mamuntay ta. No nakaanakan ni Claire. No saan. Alang aron, tawagan mo na, amiga. Magagara na kon. Ayan na nga iti cellphone ko. Awan matan. Magano tayo sa kwarto, mabiga. Amiga, si kaman lang ang timangawag ka ni Pedro. Ito iti cellphone ko, amiga. Awaga po. Sige, amiga. Hello. Di kay pa'y kadina usawan. Pedro, nakanak ka din ni Claire? Impandaan ni Jay delivery room. Ngam di na pa inruar. At dapay lang ijay. Nabartek kay palang. Litsi kay kiti. Apay gaya nagbayag. Apay di pa ila aganak. Anya nga itamok.
Inranayo pa imot nga ron tinagbartek. Nya kay laki dinaya. Oh, sorry. Saan mimat nga mo? Amadanon gaya manti panaganak na. Sinalbag kay kiti. Intay di chapel dating hospital, sir. Inta dumawat iti kaasi ti apaw. Mapantaman nga ron manan. Madandanagan ak unay. Siya kung ti mangidoron iti wheelchair mo, sir. Ay, nakapadanag nga agpaiso, sir. Ay. Aday kan ti chapel, sir. Makalukat. Umunag tayo. Un manan. Sige, tama pa na kiti ayan ti tugaw, taag pa rin tumungak, sir. Di ka kayo wheelchair, nga agkararag. Oh, kinsamot apok na dyan. Oh, isungatan. Oh, Papa, ayan ni Jovan. ay, napan ni Jay Chapel. Saan nga min ang makaid na itay? Duwada kini Amalia. Ay, mabit lang. Tenak ibaga anak-anak kan. Agyaman ak unay iti apo. Tapinatgan natikid daw ko. I love you, Claire. I love you too, Jovan. Ito lang ang amangag ko daytakan ka. Naliklik akon. Tibasol nga ayat. Sikan ita. Ti ayatek. Kan ti anak ta. Claire. Ditan papagayam tinaggibusan. Ti serye tayo ita alawas ang napauluan. Basol nga ayat. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akas kada. Mary Ann Nalika, Teresa Kalay, Emily Kalika, Virgie Paclay, Randy Castro, Roger Ramirez. Kanto'y pagayam yo, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.